آمين. بسم الله الرحمن الرحيم. ألف لام ميم. ذلك الكتاب لا ريب فيه هدى للمتقين الذين يؤمنون بالغيب والذين يؤمنون بما أنزل إليك وما أنزل من قبلك وبالآخرة هم يوقنون. أولئك على هدى من ربهم وأولئك هم المفلحون. صدق الله العظيم. واعف عنا يا كريم واغفر لنا ذنوبنا بفضلك وجودك وكرمك يا اكرم الاكرمين ويا ارحم الراحمين. Öncelikle beraberce eda etmiş olduğumuz cuma namazımızı kabul eyle. Akabine kıldığımız cenaze namazlarını kabul eyle. Yapılan hüsnü şehadet ve helalleşmemizi kabul eyle. Ya Rabbi Hasan Bey, hususiyetle Hasan Karakay Beyefendi ağabeyin yapmış olduğu ümresini de kabul eyle. Onunla beraber ümre yapan büyüklerimizi, Ya Rabbi buna ilhak olan cemaatleri de hepsini affeyle Ya Rabbi. Ümrelerini kabul eyle Ya Rabbi. Makbul mebru ümreler ve haclar yerinde cümlemize nasip eyle Ya Rabbi. Allah rızası için El Fatiha.